السلام عليكم. حاول نصحوا هذا الامتحان الجهوي اللي كان تحط في جهاز مراكش اسفي سنة 2018. نبداو على بركة الله مع الاكزرسيس 1. اكزرسيس 1 ريزوندر ليكواسيون 2x moins 11 égale moins 3x plus 9. Donc, c'est un jumeau x7 une gère ouïda. Donc, 2x moins 3x, si vous êtes concordé dans la gère, ajoutez les plus 3x. Donc, le plus ou le moins. Qui est très grand, il y a de l'eau à la place. L'imchelle de gère, c'est de l'eau échelle. إذا كان حدا زائد أو ناقص، فإنما إذا كان ضرب ما غاديش بحال دابا هنايا دو ميمكنناش نحيدوها مادام عندنا هنا موا أونز، باش تبقى لنا غير دو إكس عندنا أن برودوي دو غتولي أون ديفيزيون، دونك هنايا عندنا موا تخوا إكس دونك سلسيني موا، دونك هذا عدد كامل بالإكس بهاد البرودوي ديالو كيمشي لهنا كيولي بلوس تخوا إكس، نفس هي مقصناهاش وإنما هاد أونز. Moins 11, on va dire la gh pour les plus 11. Alors, je suis de là, je vais x est une gh ou les nombres de gh. Donc, 2x plus 3x, c'est 5x. 9 plus 11, c'est 20. Voilà. Donc, on a x pour le super. Donc, on a un axe moins la 5 ou un axe moins la 5. Donc, je suis le donc, on a un produit x fois 5. Donc, on va dire la sur 5. On a 15. X fois 5, donc 5 moulins sur les gérards, sur les sur 5, et une division. Voilà, quand on fait le petit tour à la fin, quand on fait le petit tour par exemple 5x égale à 20, je suis prêt à un arrêt x, quand on se voit à la 5 moulins sur les gérards, quand on se voit à la 5 moulins sur les gérards, quand on se voit à la 5 sur 5, c'est 1, quand on fait x égale à 20 sur 5. دابا كنديرو هاد القضية بلي عندنا أن برودوي أن عدد فوا إكس إلا مشى لجهة أخرى كيولي أون ديفيزيون و 20 تيبقى في بلاصتو حيت مقصناش دونك إكس إيكالا 20 سور 5 إيكالا 4 دونك 4 هي لا سوليسيون دي سات إيكواسيون أو بيان لا سوليسيون solution de cette équation est le nombre 4. Question 1. Question 2. Résoudre l'inéquation 3x plus 1 supérieur ou égal à moins 5. 3x plus 1 et moins 5. On a réussi à faire 3x supérieur ou égal à 9 plus 1. Ça change la géant. تولي موان 1 و موان 5 خليناها في بلاصتها 3 زيكس بقات في بلاصتها 3 زيكس هي موان 5 هي الحاجة الوحيدة اللي حطنا لها البلاصة هي بلوس 1 ولات لهاد الجهة ولات موان 1 دونك 3 زيكس سوبيريور إيكال أ موان 6 موان 5 موان 1 سي موان 6 دونك هنا إكس غتبقى هنايا دونك خاصنا نقسموها على 3 ونقسموها على 3 ولا كنقولو هنا سي 3 فوا إكس Donc à 3, on est les une division sur 3. On a fois 3, on est sur 3. Je nous relis sur 3, c'est moins 6, c'est qu'il y a 4 places. Donc x est supérieur ou égal à moins 6 divisé par 3, c'est moins 2. Donc tous les nombres supérieurs ou égal à moins 2 sans solution de cette inéquation. Il va le représenter là sur une droite graduée. Graduée une droite 0, 1, 2, moins 1, moins 2, par exemple 3.
23 هادو يمكنكم ديرهم جهه واحده غير نتوما هكا هادو من تحت ومن الفوق. دونك عندنا العدد ديالنا سي موان دو فوالا كدير هنا واحد الشريطه وكنشوفو موان دو هاد الاعداد هادو اللي هما سوليسيون شنو هما سي سوبيريور موان دو دونك هما هادو دونك لي سوليسيون هما هادو. واش موان دو ابارتين لهاد لي سوليسيون وي و ايكال حتى موان دو ايكال ابارتين يعني قلت الاعداد اللي كبر او تساوي ناقص جوج كتساوي ناقص جوج سي اون سوليسيون الا كان ستريكتومون ما كاينش ايكال كنديرو هنايا فوت او ايكال كنديرو ستريكتومون ما كنديروش موان دو كنديرو لا فليش هكايا troisièmement résoudre le système. Le système maintenant c'est 2x moins 2x moins y égale à 6. 4x plus y égale à moins 3. دونك انا قالك غوزو دو لو سيستيم قالك لا سبستيتيسيون لا لينيير لا غرافيك لا حتى حاجه انت غتعزل اللي سهله سي بون نحاول نخرج لكم بار سبستيتيسيون و بار كومبينيزون لينيير نشوف الى كفاتني هاد البلان هنا غندير لكم بار سبستيتيسيون نتوما ديرو غير وحده ما تطلبوش منكم سبستيتيسيون ولا كومبينيزون لينيير ديروا اللي بغيتو. دونك سبستيتيسيون اون برانسيب هادي كنخرجوها على حسب شنو درتو الكو على حسب لو كو قالو لكم اذا كان عندكم هنا اذا كان هنا ان كونفيسيون ان ولا موان زان كديروا لا سبستيتيسيون وانما انا كتبان لي لا كومبينيزون لينيير سهل من هادي. دونك دو زيكس شكون اللي عنده لو كونفيسيون موان زان هو ايكغيك وهنا لو كوفيسيون ان ناخدو هاد الايكغيك هي اللي غتساوي موان 3 موان 4 اكس دونك هنا 2 اكس موان ايكغيك ايكال 6 ما ناخدوش هاد موان ايكغيك ناخدو هاد هنا ايكغيك نخليو هاد الايكغيك موان 3 هاد 4 اكس هي اللي غتولي الجهة اخرى موان 4 اكس سي بون بحال خرجنا هاد ليكواسيون شحال كتساوي ايكغيك سي موان 3 هاد 4 موان 4 اكس تمشي للجهة اخرى سي بون أو لا باش يبقى هنا إيكغيك تا خصنا نقصو هنا موان 4 إكس وهنا موان 4 إكس موان 4 إكس موان 4 إكس سي زيرو وموان 3 موان 4 إكس على حسب شنو ساهلكم. دونك إيكغيك إيكال موان 3 موان 4 موان 4 إكس 2 إكس موان إيكغيك إيكال 6 خلينا دونك 2 إكس موان هادي دابا كنصوب هاد الأولى موان إيكغيك شنو هي y لقيناها سي موان 3 موان 4x سي بون عوضت هاد y هادي با سا فالور هادي دونك عندنا 2x موان y كولا هي هادي ايكال 6 خص ندير بارونتيز الا مدرتيش بارونتيز راه كتهبط شغل وهاد التحتانية نخليوها y موان 3 موان 4x دونك هنا عندنا 2x دونك كنحيدو لي بارونتيز عندنا موان موان تولي بلس 3 عندنا موان و موان بلس بحال عندنا هنا موان زان او فاكتور كنديفلوبيو موان زان فوا موان 3 سي 3 موان زان فوا موان 4 سي 4x ايكال 6 سي بون دابا كنخرجو غير الفوقانية و التحتانية مكنقيسوهاش دونك عندنا 2x بلس 4x سي 6x 2x بلس 4x سي 6x بلس 3 إيكال 6 وهادي ديالنا y إيكال موان 3 موان 4x دونك 6x هاهي حنا كنقيو على 6 على x دونك كنخليو 6x بعدا نحاولو نتخلصو من هاد موان 3 من هاد 3 تولي 6 موان 3 3 مشات لهنايا ولات موان 3 وهذه بقات هي هي موان 3 موان 4x هنا 6 موان 3 يقال 3 باش نقص واحد لتر
6 moins 3 égale à 3. Donc x égale x, on va faire 3, on va 6, ça va être division, ça va être 3 sur 6. Attention. On va 6x égale à 3. Donc x égale 3, on va faire une multiplication et toutes les divisions. Donc x égale à 3 sur 6, c'est 1 demi. On a avec lettre, on a avec lettre. Les 3 divisé par 3, 1, c'est divisé par 3, 1 demi. Donc une simplification. Là, comme 6x égale 3, on a un x qui est un coussement à l'externe, ou un coussement à l'externe. Donc, on a 1, pas x 3 sur 6, c'est celui qui est un coussement. Ce qu'on a fait, on a fait un coussement qui fait traduire les équations. C'est 1 demi. Donc, x égale à 1 demi. On a un coussement. فهاد y هادي اللي هي موان 3 انا بصح حنا كنعاودوها نعاودوها نعاودوها كتعاود ها هي عاودناها هنايا دابا ملي لقينا x نعوضو بها دونك x شحال كتساوي 1 دمي موان 4 فوا 1 دمي دونك x ايكال 1 دمي ها هي لقينا x ايكال 1 دمي وهاد y يلا نلقاو دابا سي موان 3 موان 4 fois 1 demi, 2, moins 3, moins 2, c'est moins 5. Donc, à l'indé, on compare. Combinaison linéaire. Donc, à 2x moins y égale à 6, 4x plus y égale à moins 3. Alors, personne élimine le x. أو لن إليمينيو إيغريك وكتون بلاسيو أو لكن إليمينيو إكس ون إليمينيو إيغريك إحنا غادي إليمينيو إيغريك بول بونستون إليمينو إيغريك تيخصنا ملي نجمعو على هدا تيخصني نمشي لإيغريك ولا لإكس سي بون إلا لاحظتو هادي إلا جمعنا ديجا تولي موان إيغريك بليس إيغريك إيكال أ زيرو مشات إيغريك دونك مزيانة مغنديرو حتى شي تغيير إلا بغينا تمشي ملي نديرو هادي زائد هادي 2x plus 4x تعطينا 6x ما غاديش تمشي دونك هنايا خاصنا نمتبلي بار موان 2 باش تعطينا موان 4x plus 4x إيكال أ زيرو سي بون دونك نبداو بالإليمينياسيون ديال إيكغيك دونك كنجمعو هذا مع هذا كيساوي هذا مع هذا 2x موان إيكغيك plus 4x plus إيكغيك إيكال أ 6 plus موان 3 هذا هذا 2x y plus 7 2x y plus 4x plus y égale à 6 plus moins 3 2x plus 4x c'est 6x moins y plus y c'est 0 égale à 6 moins 3 c'est 3 donc x égale 3 4 plus ça on a un produit tous les sur 6 donc x égale à 1 demi c'est bon donc x égale à 1 demi عندنا دابا إليمينو نحاولو نإليمينيو إكس عندنا لو سيستيم ديالنا هو على 2x موان إيكغيك إيكال أ 6 4x بلس إيكغيك إيكال أ موان 3 دونك ملي نجمعو هذا مع هذا باش تمشي لإكس خاص تكون عندنا هنا موان 4x دونك خاصنا نضربو فوا موان 2 دونك موان 2 فوا 2 إيكال موان 4 موان 4 بلس 4 إيكال أ 0 Donc le système va dire moins 2 fois 2 sur moins 4x. Et il y a ce score. Alors ensuite, on va faire moins 2. Je vais te dire, mais je vais te dire, moins 2 fois moins y, c'est plus 2y. Égal. Moins 2 fois 6, c'est moins 12. Donc, on va faire le score. On va faire moins 2. Et il y a ce score. Je vais te dire, moins 2 fois moins y. Égal. Moins 3. سي بون دونك هذا اللي نجمعو هذا مع هذا الطرف كيساوي هذا الطرف دونك هذا سي موان 4x بلس 2y بلس 4x بلس y إيكال موان 12 بلس موان 3 موان 4x بلس 4x شتي علاش كنديرو باش كتمشي هاد الاكس 2y بلس y سي 3y
égale moins 12 moins 3, c'est moins 15. Donc y égale moins 15, 3, qui est un produit, on dit une division. Donc y égale moins 15, 15 sur 3, c'est 5, ou le moins, moins 5, donc le même résultat. Donc soit très bien dit, ou l'a dit, madame Magalouch, vous voyez maintenant c'est chaque jour là. Donc le couple, quand je dis le couple, quand je dis xy, je vois x, c'est 1 demi moins 5. Est-ce que je suis moins 5, 1 demi là? Et la solution de ce système. Alors, on se voit quatrièmement. Khalid possède 9 pièces. Khalid possède 9 pièces de monnaie. Les unes sont des pièces de 2 dirhams et les autres des pièces de 5 dirhams. Sachant que le montant des 9 pièces est de 27 dirhams, déterminez le nombre de pièces de 5 dirhams et celle de 2 dirhams. Donc, Khalid a 9 pièces. Ando 9 pièces. Fihom 10 pièces, il y a 5 dirhams. Maafna chhal 5, ou kaina dial 2. Maafna chhal dial 5, ou chhal dial 3, 5, 2, maafnach men dakhra hadi lkom hadi alalam hadi bach tarfou bli kain 5 ou 2. المجموع ديالهم ديال 5 درهم بلس 2 درهم 5 بلس 2 بلس 5 بلس 2 بلس 2 شحال تعطيك 27 درهم سي بون الا جمعتي المونطون شحال القيمه ديالهم ولا جبتو ولا حسبتيهم حبه حبه 1 2 3 4 5 6 7 8 كيعطيوك التسهيل ساشون كو لو مونطون دي 9 بيس اي دو 27 درهم ديتيرميني لو نومبر دو بيس دو 5 درهم اي سيل دو 2 درهم دونك ديجا لانكوني سي le nombre de pièces de 5 dirhams et le nombre de pièces de 2 dirhams. Donc en gros, donc en gros, le choix, tu mets chez moi la boutique, c'est le choix. Choix des inconnus. Donc, soit x, le nombre de pièces de 2 dirhams. Y, le nombre de pièces de 5 dirhams. Donc, mise en système. Maintenant, le nombre de pièces. Ok, maintenant, je vais dire que je vais enlever les pièces. Le nombre de pièces est 9, donc x plus y. Donc, la raison. Le nombre de pièces est 9, donc le nombre et 9, donc x plus y égale à 9. C'est bon? Le nombre de pièces x de 2 dirhams plus le nombre des figures de 37 dirhams, c'est 8 sur 1. Rédit, la tête de les pièces, mais je suis prime à dire. C'est bon? Le montant. 9 pièces et 27 dirhams. Il y a une idée de l'aide de x. On a fait 2 fois x, 2 dirhams fois x. Mais c'est là, on a 5 dirhams x. Il y a 5 dirhams juste dirhams. Il y a 2 fois x. 9 y égale 27.
Donc, on va résoudre le système. Le système, on voit x plus y égale à 9, 2x plus 5y égale à 27. Donc, une substitution, on a x égale 9, y dans le gérant, tous les mois y. Donc, on a 2 fois x, 2x, x est 9 moins y, 9 moins y. Plus 5y égale à 27. Donc, x égale à 9 moins y. Allez. On va la développer. 9, 2 fois 9, c'est 18. Moins 2y. 2 fois moins y, c'est moins 2y. Plus 5y égale à 27. Donc, x égale à 9 moins y, a dit 18. 18 moins 2y plus 5y égale 3y égale à 27. Moins 2 plus 5, c'est plus 3. Moins 2 plus 5, c'est plus 3. Moins 2 plus 5, c'est plus 3. On a dit 18 égale 27. Donc, x égale à 9 moins y. Donc, 3y, 3y, 18, c'est 27 moins 18. Donc, y égale 27 moins 18, c'est 9. Donc, x égale à 9 moins y, ou y égale. Non, y, 3, c'est une chaîne, j'ai appris tous les 9 sur 3. 9 sur 3. Donc, x égale 9 moins y, que y égale à 3. 9 sur 3, c'est 3. Donc, x égale 9 moins y, donc il y en a, c'est 3. Il y en a 3. Y égale à 3. Donc, x égale 9 moins 3, 6. Y égale à 3. On va vérifier. Y ou x, on a un système sur force R. X plus y, je vais faire 6 plus 3. 6 plus 3 égale à 9. 2x plus 5 égale à 25. 2x. Il y a 2 fois x. 6 plus 5 fois y, 5 fois 3, égale 12, 6 fois 2, 12, plus 15, égale 27, donc c'est A. Conclusion, le nombre de pièces de 2 dirhams, il y a x, et il y a x, x, 6. Le nombre de pièces de 5 dirhams est y. Y égale à 3. Donc, elle ne sort pas.